Head kirjandussõbrad, head Eesti kirjanduse huvilised. Täna tuleb juttu viimase paarikümne aasta jooksul Eesti nüüdisproosas toimunud asjadest. Mina olen Janek Kraavi, Tartu Ülikooli Eesti kirjanduse ja nüüdiskultuuri lektor. Katkendeid teostest loeb täna kirjanik Jan Kaus. Eesti kirjanduse suur muutumine toimus 90. aastatel ja jätkus uue sajandi esimesel kümnendil. See oli vabadusest kantud katsetamise aeg, uute teemade ja teistmoodi inimese kujutamisega harjumise periood. Sajandi vahetust iseloomustas uue kirjanike põlvkonna tulek, kuid ka hoopis teistmoodi arusaam kirjandusest kapitalistliku turumajanduse kontekstis. Kirjutamist ja lugemist puudutavad muutused jätkuvad ka käesoleva sajandi teisel kümnendil, mil tegelikkust suunavad üha tugevamalt virtuaalmaailm ja sotsiaalmeedia. Need on suured ja pöörangulised asjaolud, mis kindlasti mõjutavad seda, mida ja kuidas kirjutatakse ning kindlasti ka seda, mida lugeja kirjanduselt ootab. Kaasaegne tegelikkus on 21. sajandi alguses kiiresti muutuv ja mitmekihiline. Maailma suured teemad on kõikvõimalikud kriisid, kiired muutused tehnoloogias, keskkonnaküsimused, minevikutraumad, erinevad konfliktid. See loob fooni, kus paljude põhimõistete, näiteks perekond, rahvus, rass, sugu, klassikuuluvus, haridus, loodus, kõikide nende mõistete sisu on muutunud ning kirjutamise ja lugemise kõige üldisem eesmärk võiks olla vastuse otsimine küsimustele, kuidas nendes tingimustes edasi tegutseda ja milline üldse on inimese tähendus kaasaja maailmas. See on impulss, mille kaudu lugeja ühe või teise raamatuga suhestub, selle enda omaks teeb või selle endast eemale tõukab. 21. sajandi Eesti kirjanduse suurest pildist kõneldes on võimalik välja tuua mitmeid üldisemaid suundumusi või kirjutamislaade. Need oleks järgmised. Ajaloolise ainese aktuaalsus ehk ajalooline romaan. Omaelulooline ja dokumentaalne proosa. Argipäev ja olevikuline realism. Sümbolitihe, sageli fantastilise elemendiga proosa. Eesti-vene kirjanduse uus kvaliteet. Naisautorid 21. sajandi Eesti kirjanduses. Ja lõpuks ei saa mainimata jätta žanrikirjanduse uut kvaliteeti. Üks suuri trende kaasaja Eesti kirjanduses on see, et üldkirjanduse piirid on avardunud. Inimesed loevad väga erinevaid tekste. Kirjanduslikkus ei tähenda üksnes väljamõeldist. Fiktsioonile lisandub dokumentaalsus, teaduslikkus või publitsistlikkus. Sellisele foonile asetub käesoleva sajandi üks Eesti kirjanduse suuremaid teoseid. Valdur Mikita lingvistiline mets. Seda võiks nimetada mineviku teemaliseks esseeks või postmodernistlikuks fantaasiaks. Aastaid müügi edetabelite tipus olnud teoses ristuvad Eesti kirjanduse mitmed traditsioonid. Kõigepealt on see ajaloo narratiiv, mille moodustavad vaimukad seosed ja mõttearendused. Neid omakorda hoiavad koos kirjandustraditsioonist tuttavad küla- ja metsamotiiv, samuti tugev autorikujund. See on põlvkondade ülene ja rõhutatult Eesti ja identiteedi teemaga tegelev raamat. Kui ühelt poolt on tegemist rahvusliku müüdi ümbermõtestamisega, siis teisalt ühendatakse kohalik kaugele esiajalukku ulatuva planetaarse kogemusega. Mikita kesksed mõisted on perifeeria ja mets. Ja need kajastavad globaalses plaanis väikese kogukonna positiivset ja jätkusuutlikku ideed. Mikita kirjutab samas laadis edasi, kuid toon muutub järjest murelikumaks. 2024. aasta lõpus ilmunud Kodukäija koodeks sisaldab Eesti põhjaseaduse, kus eestluse kogemust esitatakse hoopis teistmoodi, juba sürrealistlikult ja märgatavalt sarkastilisemalt. Valdur Mikita Kodukäija koodeks väljavõtteid Eesti Vabariigi põhjaseadusest. Paragrahv 10. Eesti riigi maala
territoriaalveed ja õhuruum on täis lilli ja mullikate peeru. Paragrahv 22. Riigi maitse. Riigil on metsmaasika ja värske kärjemee maitse. Paragrahv 23. Riigi lõhn. Riigil on sumeda suveõhtu ja värskelt niidetud heina lõhn. Paragrahv 24. Riigi vara hoitakse suures õunakeldris. Riigi vara valvab kurat. Paragrahv 29. Seletamatuid ja üleloomulikke asju lahendab nõiduskantsler. Paragrahv 30. Metsa eksimine on inimõigus. Paragrahv 34. Igaüks võib Põhjaseadusele lisada oma isikliku preambuli, mis algab sõnadega oda. Paragrahv 37. Eesti rahvusparasiit on puuk. Paragrahv 40. Rändrahnudel ja moreentekkelistel pinnavormidel on õigus taotleda Soome kodakondsust. Paragrahv 41. Eestis on keelatud olla kole. Eestis võib olla üksnes loll. Paragrahv 44. Igaühel on õigus oma hädale ja viletsusele vesi peale tõmmata. Paragrahv 46. Igaühel on õigus mõõdukale enesepeetusele. Paragrahv 50. Igaühel on õigus võtta kõigepealt üks väike naps. Paragrahv 52. Kedagi ei tohi sundida peeretama enne, kui talle on süüa antud. Paragrahv 53. Ühiskondlikud pinged loetakse lõppenuks, kui õhtul istub AK uudistankru õlal mõtlik kääbus. Paragrahv 57. Igal inimesel on õigus uskuda kodumasinaid. Paragrahv 58. Igaühel on õigus surnuist üles tõusta. Paragrahv 59. Igaühel on õigus jääda truuks oma koerale. Paragrahv 60. Igaühel on õigus teada, kus asub igav liiv ja tühi väli. Paragrahv 65. Elu toimub headusega sätestatud korras. Sel sajandil on palju juttu olnud suurest Eesti romaanist. Teosest, mis peaks kokkuvõtlikult ja üldistavalt kujutama kaasaja Eestit ja tegema seda läbi mitme põlvkonna vaatepunkti. Olgu siin mainitud viimase kümnendi mõned olulisemad, pikemad proosanarratiivid, mis selliseid taotlusi kannavad. Kõigepealt Urmas Vadi romaanid. Tema pikemad tekstid, näiteks Tagasi Eestisse ja Neverland, suhestuvad paroodiliselt lähiminevikuga, kuid salvestavad ka nüüdisaegse eestlase mõttemaailma põhijooned. Seni viimane, väga menukaks osutunud Kuu teine pool on jõuliselt kirja pandud romaan, mille kese on perekond. Fookus on pereliikmete vahel tekkivate pingete, hirmude ja suhtlemisraskuste kirjeldamisel. Väga vadilik, et romaani maailma tõmbab lugeja jaoks käima täpselt kirjeldatud argipäev, nii nõukaaegne kui moodne olme. See on see, millega kõik eestlased omal moel suhestuda võivad. Vahur Afanasjevi Peipsi romaan Serafima ja Bogdan jutustab Eesti loo vanausuliste kogukonna kaudu ja teeb seda kultuuriliselt universaalse kättemaksu motiivi kaudu. Selles on eepilist haaret, kuhu hõlmatakse nii tunnete sügavus, ajaloolised arengud kui suured loodusjõud. Sama autori Õitsengu äärel lisab eepilise lähituleviku vaate. Viimane on väga otseselt kaasaja globaalsete kriisimeeleoludega tegelev romaan, mida Eesti kirjanduses tegelikult väga palju ei ole. Nende lugude taustal annab omajagu inimlikku lootust Jan Kausi romaan Ma olen elus. See kuulub taas perekonnaromaani žanrisse, kus 3 põlvkonna tegemisi vaadeldakse läbi mitmete aktuaalsete teemade, nagu näiteks kodutunne ja paigavaim, lähisuhtevägivald, ajaloo kummitused, Eesti-Vene kogukond või globaalne business. Ühte projekt peaks siin veel mainima. Laiapinnalist Eesti tegelikkuse kajastust pakub kindlasti 2018. aastal käivitunud Eesti novellisari, mis avaldab aasta lõikes parimaid lühiproosapalasid.
Ja sarja järjest lisanduvad köited saavad mu meelest kunagi Eesti argielu ja vaimsuse arhiiviks ning miks mitte ka erinevaid hääli ja vaateid koondavaks suureks Eesti kroonikaks. Vahur Afanassjev, katkend romaanist Serafima ja Bogdan. Tavaliselt toovad mai viimased päevad endaga jaheda vihma, otse kui oleks ammu surnuks peetud talv äkitselt ellu ärganud, nagu muinasjutu koletis, kellel viimane pea veel raiumata. Tol aastal on kõik teisiti. Kevad algab vara ning läheb sujuvalt üle lopsakaks suveks. Vihma tuleb üle paari päeva ning see on soe ja sõbralik. Juba lõhnab rohi, justkui kutsuks inimesi, tulge heina tegema. Mida te ometi ootate? Lehmad on rikkalikust toidulauast võlutud. Kui neid karjamaalt koju aetakse, ammuvad nõudlikult. Laske veel õues olla, jätke kas või õhtune lüps vahele. Ivani ja Apollinaria maja ümber hellub neil päevil magus vine. Kogu küla teab, et seal aetakse puskarit. Järveäärsel rattajälgedest konarlikul platsil tuksub ööd läbi traktor ega lase naabritel rahulikult magada. Läheduses elav Bimen ei magagi, vaid pidutseb ühes teistega. Keegi Raja küla mees, Apollinaria kauge sugulane, käksutab lõõtspillil ühte ja sama lugu. Läheb sassi ja alustab uuesti. Rõõsa veenusena jookseb Apollinaria särgiväele õue, tehes traktori platsil ringi. Tema sabast uiguvad jooksusammul mehed, silmad elujanust pungis, vuntsid sorakil nagu trööba kõutsil. Apollinaria kilkab, tema rinnad rappuvad raskelt üles-alla ning samas taktis väntsub kõht otse kui joobnud vaalaskala. Ta on 6. kuud rase. Ehkki kaste on juba maas, vedeleb kaevu kõrval presentjakis magaja ega tee jahedast niiskusest väljagi. Lapsed hulguvad ümber maja, passivad hoovis ja lakkas, et täiskasvanutele mitte jalgu jääda. Kui pidu käib, võib kergesti üle turja saada. Jalgrattaketi naginal väntab lähemale Hionja. Ta märkab laste salka, sääskedest järatut juhuslikes hilpudes ebamugavusi loomulikuna võtvad. Jah, Genka on nende juures, temab see kastes magaja ongi. Hetkeks kaalub Hionja, kas peaks kutsuma Jeremei, kellega ta 2 aastat kokku elab. Küllap mees jaksaks joodikut talutada, lööks ehk korragi majja. Ei, mõtleb Hionja, kutsud kaine mehe kohale, solvad joodikuid, läheb veel kaklusekski. Heites hoiatava pilgu lastekarjale, toetab ta jalgratta piimapuki najale. Kuidagi on tarvis raada mees Gennadi koju tirida. Naine ägab esimest last oodates nurgavoodis, endal aastat 38 turjal. Mine tea, mis juhtuda võib, kuni mees mõnuga pummeldab. Majas ongi kaanega pada tulel kõver toru veetünni jooksmas. Mitu meest istub toru otsa juures ja loeb tilkasid, mis järjepanu 3-liitrisse purki kukuvad. Kihlveo järgi tohib see, kes 1000 tilka ära loeb, need teistega jagamata kerre keerata. Mehed loevad valjusti, segavad üksteistega jõua kuidagi 50 kaugemale. Apollinaria, lapse koolivihik kappi võetud, peab hoolega järge ja kui võistleja mõne arvu võrra edasi hüppab, lajatab tollele joonlauaga. Hionjal kulub hulk aega, enne kui seltskond teda kuulda võtab. Aga laps pole veel sündinudki, kui praegu tähistada, siis pärast enam ei tohigi, pillab Hionja viimaks totruse. See mõjub. Ivan tirib sõstra põõsa alt nähtavale uue uhke alumiiniumkäru. Mitmekesi tõstetakse Geena kärru, kohendatakse mütsi, torgatakse suhu paberross. Ära põlema pane, kõrvetad huulet all. Karuse käega muritakse ja väänatakse kibuvitsa põõsast valge lillesülem, et ehtida Geenat, kelle vaaraokaarik juba tänaval veereb. Kõige ees lõõtsamees oma ainsa looga asutakse ristikäiguna teele. Ivan tõukab käru ja teised püüavad teda aidata, et aust osa saada. Lapsed jooksevad sabas ja nende pidulik kilkamine lisab ettevõtmisele eriomast hõngu. Külarahvas nõjatub aiale.
seisab tänava ääres ja piilub kardinate vahelt. Mõni naerab, mõni lööb risti ette. Tundub, et uudis noore vaarao kulgemisest liigub inimestest kiiremini, sest vaatajaid liigub kolonnile vastu. Väntab jalgrattal, põristab sääre väristajalgi lähemale. Saatan ise on neisse pugenud, õnnetust, mõtleb Olymp, kui protsessioon temast möödub. Eriti valus on tal näha omaenese õde Hioniat käru kõrval sammumas, jalgratas käe kõrval ja rätiserv häbenedes näo ette tõmmatud. Kaugel Peipsi kohal kõmiseb äike. Inimesed heidavad rahutuid pilke pilvitusse taevasse. Mõneti paradoksaalne, aga jätkuvalt on Eesti samuti kaasaja maailmakirjanduses oluline ajalooline proosa. Minevik on üks osa meie olevikust. See, kuidas me tunnetame minevikku, määrab, kuidas me endast olevikus mõtleme. Tõsisele rahvuslikule mineviku narratiivile pakkusid sajandivahetusel alternatiivi mängulisemad tekstid, mis interpreteerivad erinevaid ajaloo kirjutamise võimalusi või näitavad selle ideoloogilist tendentslikkust. Huvitav teos on siin Christian Kirchfeldi Kalevipoeg 2.0, update'itud Kalevipoeg. Rahvuseepose madalastiilne versioon, kus mütoloogiline ja kõrgkultuuriline kood kirjutatakse üle massikultuurist tuttavate strateegiatega. Selle suuna kõige tuntumad teosed on Andrus Kivirähu ajaloolised paroodiad, kus fantaasia kaasabil pööratakse ümber eestlaste identiteedi narratiivi kesksed kujundid. Nii juhtub näiteks sajandi ühes mängulisemas ja märgilisemas romaanis Rehepapp, kus hoopis teise tähenduse saavad tuttavad märksõnad nagu mõis, töö ja küla. Mõnevõrra hilisemas teoses Sinine sarvedega loom laiendab Kivirähk rahvusmütoloogia ja muuhulgas Kalevipoja tähendusvälju. Mineviku vabastamine nõukaaegsest ajaloo käsitlusest algas juba 80. aastate lõpus. Jaan Krossi romaanidega, Mats Traadi Jõgi-romaan Minge üles mägedele, aga see jätkub ka käesoleval sajandil indiviidi traagilise kogemuse analüüsiga, näiteks Ene Mihkelsoni teostes Ahasveeruse uni ja Katku haud ning Lilli Luugi lähiajaloolist nõukaaega kujutavates romaanides Minu venna keha ja Öö ema. Need romaanid lähtuvad arusaamast, et minevik on jäänud kummitama ja painama. Läbielatud sündmused on jätnud traumaatilise jälje nii indiviidile, aga laiemalt kogu kollektiivsesse kultuurimälusse. Samas puudub hirmust ja valust rääkimiseks keel ja sõnastamiskogemus, mistõttu need tekstid on sageli eksperimentaalsed, mäletamise ja unustamise katkendlikku protsessi registreerivad. Näiteks Ene Mihkelsoni Ahasveeruse romaani kahestunud jutustaja või kahekordse häälega naine. Nende raamatute kese on inimese ja ühiskonna vaheliste suhete mõtestamine mitmekihilises aegruumis ehk ruumis, kus minevik on kogu aeg kohal. Need pole lihtsad romaanid, aga see lugemine tasub ennast ära. Lähiminevikuga tegelevad olulised teosed viimastest kümnenditest on kindlasti veel Leelo Tungla Seltsimees lapse raamatud, Ilmar Taska Pobeda 1946 ja Kai Aareleiu Linnade põletamine. Kuid märgatav on ka pöördumine vanema ajaloo poole. Siin on huvitavad autorid, näiteks Meelis Friedenthal ja Tiit Aleksejev. Näiteks Aleksejev jätkab ristikivilikku Euroopa ajalooga tegelemist oma ristisõdade triloogias. Ajalugu paelub autoreid ka meelelahutuse eesmärgil. Suure lugejamenu on saavutanud Indrek Hargla Apteeker Melchiori sari ja näiteks Erki Koort üllatas eelmise kümnendi lõpul
ajaloolise põnevusromaanide triloogiaga. Kättemaks Kirumpääl, Veritasu Tartus, Salakuulaja Vastseliinas on nende romaanide pealkirjad ja kogu triloogia tegevus toimub 14. sajandil. Ajalooline krimiromaan on Eesti kirjanduses kindlasti tõusutrendis. Ene Mihkelson, katkend romaanist Ahasveeruse uni. Ma mõtlen, et pärimused peavad ikka olema. Mitte ainult, et kes kus sündis, vaid midagi enamat. Iseloom, harjumused, välimus, kõik on tähtis. Kägu ka ei sünni tühjale kohale, pesa peab valmis olema, iseloom on käol nagunii ta enese oma. Teda näiteks saatvat terve elu koerte haukumine. Kuigi ulguja on üksik loom, üksildane loom võib olla ja kaugustest õhku pidi kanduv rahutus paneb koera häälepaelad proovile. Koeral on häälepaelad, imestasin mina ja mõtlesin siis, et mis seal sikka on vist küll. Alati tunduvat talle, et koerad uluvad kogu Eestimaal. On kaks heli, mis hingele mõjuvad. Üht neist võivat kuulda ka välismaal, kuid seletuse jätvat ta jälle pärastiseks, sest praegu räägib ta koertest. Küüditamisöödel uluvad koerad, ütles ta äkki nagu mööda minnes. Hauguvad ja uluvad ja hauguvad ka kuidagi endelisemalt kui muidu. Nad ei rabele, ei väljenda tigedust. See on koledus, mis mõjub. Ebaloomulikkus. Koerad mõistavad äkki, et varsti ei ole neil enam kaitset. Neil ei ole suppi, kaussi, konti ega peremeest. See on koera loomuse haigus tunda kilomeetrite tagant, mis toimub. Ja ennäe, siis koer ei kisa kui pöörane. Ta ei üritagi ohule hirmu peale ajada, sest hirmutada saab inimest, looma, sooja verega olendit, aga ohul ei ole verd, keha ega loomust. Ja koer teab seda. 100 koera põlvkonnad ei tea ja siis see üks teab. Eestimaa koer erineb Kesk-Euroopa omadest. Tema teab, et tuleb hetk ja ta on korraga üksi. Ihu üksi terves maailmas ja keegi ei hüüa enam ta nime. Inimese hääl on koerale Jumala hääl ja kui ta seda enam ei kuule, on ta kadunud. Kui öö on tühi ja tuba on tühi ja ilmsus on tühi, siis koer ulub. Ulub iseenda julgustuseks ja see ulg on igavene surmalaul keset märtsi ja talve. Kui mul on paha olla, uluvad koerad isegi unes. Eesti kirjanduse klassikaline peasuund on ikka olnud olevikuaineline realism. Viljakas ajavaimu kajastaja on olnud 21. sajandil Peeter Sauter, keda on nimetatud ka nüüdiskirjanduse ühe keskme kehtestajaks. Sauter kujutab argiseid suhteid, nende suhete pinnalt luuakse katkendliku identiteediga tegelaskuju. Fragmentaarne jutustamine rõhutab omakorda juhuslikkust, samas kaasneb sellega teadvuse voolu vormis mõtlemine eksistentsiaalsetel teemadel. Aga varasele Sauteri peategelasele omane eitamine ja nihilism on viimase kümnendi teostes asendunud pehmema ja humanistlikuma ellusuhtumisega. Armastuse ja suhteküsimustega tegelevat romaanitriloogiat Ära jäta mind rahule, Sa pead kedagi teenima ja Kanapeni on võimalik lugeda romantilise armastusmüüdi kriitikana, mida samas iseloomustab leppimine, kurbus ja mõistmispüüd. Naturalistliku kallakuga proosa äärmuslikum faas on niinimetatud transgressiivne realism, üleastuv kirjandus, mis korjab üles sotsiaalselt vastuolulised probleemid ega kohku tagasi tabunähtuste detailsel kirjeldamisel. Selle suuna näiteid leiab raamatust Final Cut
ja selle hoiaku kurjemate õitena puhkesid Kaur Kenderi proosa ja anonüümse autori fentanüüli sõltuvust kirjeldav Kuidas minust sai narkoman aastast 2016. Huvitavad näited kaasaegsest transgressiivsest kirjandusest on veel Maarja Kangro Klaaslaps ja Margit Lõhmuse novellikogu Sterne. Sajandi alguse Eesti elulaadi kroonikana võib lugeda Urmas Vadi loomingut. Seal saavad kokku argine maailm ja mingi irratsionaalne sündmus. Olme ja ilmutus, madal ja kõrge. Kõik see käivitab tegelaste kinnismõttelise käitumise, mis veab lõpuks ka narratiivi realistlikust esteetikast järjest kaugemale. Mahukate romaanide ja hästi komponeeritud novellikogude kõrval sisaldab Vadi looming omalaadset eestluse elujõu kirjeldust. Selle näiteks võiks olla lühiproosa kogumik Elu mõttetusest 2019. aastast. Vadi proosale on omane ka fakti ja fiktsiooni vahelise piiri hägustumine, mis väljendub näiteks autobiograafilisuse tugevdamises ja tugevnemises, kultuuriloo kaasamises ja muus sellises. Mainimata ei saa jätta Jan Kausi ja tema nii-öelda postmodernse maailma linnaromaane või linnaromansse. Nende põhiteema on suhete võimalikkus subjektiivse minapildi ja küünilise maailma kiuste. Kausi romaanid on väga kohatundlikud. Need on Tallinna raamatud. Suurepärane näide kohavaimu ülesehitavast jõust on miniatuuridest koosnev jalutamisnarratiiv Tallinna kaart, mis väärtustab hetketajude autonoomsust, olles samas vormistatud sünnitusmajast algava ja matustega lõppeva tervikloona. Olevikulise vaimsuse kujutamise teine äärmus kaldub selgelt fantaasiasse ja allegooriasse. Eesti nüüdiskirjanduse esindusautoriks on käesoleval sajandil kujunenud Mehis Heinsaar. Tema esindab Eesti kirjanduse klassikalist suundumust nii-öelda tuglaslikku liini. Selle tunnusteks on läbimõeldud kompositsioon, üldistusjõulised metafoorid, müüdilisus, väga lihvitud keel ja stiil. 6 novelliraamatu, 2 romaani ja 2 luulekoguga kehtestab Heinsaar vanamoodsa kujutlusmaailma, kuid selle suhted oleviku probleemidega on viimastes raamatutes järjest kõnekamad. Vormilt fantastilised novellid järgivad küll nii-öelda muinasjutu poeetikat või absurdikirjanduse norme, aga neid võib lugeda ka nüüdismaailma kriitilise kommentaarina. Valikkogu Võlurite juures koondab Heinsaare lühiproosa ja sisuliselt olulisemate eluhoiakute näiteid. Olgu tegemist siis surma, armastuse, ettemääratuse, erandlikkuse või mõne teise suure teemaga. 2023. aastal ilmunud Kooti romaanis Kadunud hõim süveneb Heinsaar inimloomuse tumedamasse poolde ja Soomaa metsadesse peidetud maailma. Viimastel aastatel on Heinsaar avaldanud oma eluloolise dominandiga tekste, mõttepäevikuid, mille keskmes on eksistentsialistlikud küsimused, isiklikud, aga samas väga üldinimlikud olemise pained. Nii tuleviku kui mineviku maailmades hargnevad lahti Paavo Matsini fantaasiarikkad, kummituste ja kultuurilooga mängivad romaanid. Matsini Koogoli disko on lugu tuleviku Viljandis elustuvast Koogoli vaimust või romaan Must päike alternatiivajaloolises Võrus tegutsevast Kreutzwaldist ja tema kuulsast Toonekurest. Seni viimases romaanis Dev Café ärkavad surnust Eesti kirjanduse suured autorid Juhan Liiv, Uku Masing, Betty Alver ja teised klassikud. Paavo Matsin,
Katkend romaanist Must päike. Algus. Mina, lauluisa ja Kalevipoja tohter Friedrich Reinhold Kreutzwald, ei tea, kas teie mind ka tunnete, istun oma jahedas kirjutuskabinetis verandapoolses ärklitoas. Ka päeval põleb siin üleval punakas petrooleumlambi tuluke, et mu vahakarva käel oleks hea hanesulge krabistada. Hommikust lõunani kulub aeg ära hospitalis ja visiite tehes, nii et küllalt mõnus on sõpradele nüüd mõni kiri kirjutada ja heldimusega mõelda noortele lõhmustele, mis ehtena tänavale maja ette hea nõuga istutatud said. Aknast paistab mul naabrijuuksur Killemanni majasein ja selle vastas ainult peanõksatuse kaugusel igasuguseid väiksemaid õllepoode ja vürtsasutusi tähele panemata Dresdenis õppinud riietusmeistri Bergi ühekordne majake. Taamal, kus Tartu uulits juba uhke ja sädeleva uuriketina üle väikese Võru linna jookseb, seisab eestlasele kuuluv hotell Rassia, kus juba palju suurem ja nõukam elu käib. Ja ei ole midagi teha. Mõte jookseb ikka ka Katariina allee kohutava ööklubi Hölle juurde, mis viimasel ajal mulle, lauluisale, suurt peavalu on valmistanud, nagu mõni maha kukkudes purunenud piisonisarv kohaliku jahiseltsi eesseisusele. Tuli endalgi just selle Hölle klubi tõttu tihti peale Stedingi apteeki rahustavate tilkade järele minna ja end ilmarahva ees lolliks teha, nagu mõni elajas mõisnike varsanäitusel. Sest kui mõni kurega seotud halb lugu ja kaebamine jälle ette tuli, siis oleks tahtnud vana majana veelaudadeni maa alla vajuda. Noorena oli ju kurg tore lemmikelajas olnud ja hea oli temaga kui koeraga uulitsatel ringi jalutada. Aga aina enam tundub mulle, Kalevipoja isale, et ma nagu miski täpselt plahvatava süütepommi olen konstrueerinud, mis kurja ärataja kellaga ühendatud on ja kahtlase postpakiga nüüd siia samma kirjutuslauale minevikust saadetud näib. Nii palju kaebusi, kui linnarahvas molkus linnu pärast ette viskab, pole mul all arstikabinetis vastuvõtupäevadel ihuhädadega kunagi ette tulnud. Eks ma katsun ikka rahulikult suhtuda, kui jälle mõni end kurjasti kõigutav pürjel jemand nagu õõtsuv järve heinamaa pahandama saabub. Siis on kõige õigem kujutada ette, et oled kaugel Tamula järvel aerutamas ja vilistada tasakesi mõnda Über den Wellen või Wiener Blut valssi. Kui muidugi Miravoi kohtunik või juba mõni päris era- või nurgaadvokaat nõudmistega saabub, võib puhkeda ka kohutav torm. Oleneb, millega kurepoeg jälle hakkama on saanud. Vahel tundub neid lugusid kuulates, et ma koguni valel teemal oma suure eepose olen kirjutanud, sest kure korraldatud kakluslahingud ja klubis Hölle kriimuks pekstud näod nagu tuule käes kaitsetud majade fassaadid Tamula ääres ületavad ammu hulgalt minu kuulsa Kalevipoja kuritegemised. Nii palju maru ja rahet ja räissa on lind viimasel ajal linna peal korraldanud kõigile neile kartseppadele, velosipedistidele, konvoisõduritele ja igasugu mütsitegijatele, talumatsidest rääkimata. Naaber Killemann käib juba igapäevaselt pilkamas, eks kardab ka ja ilmselt õigusega vanatüdrukutest tütarde pärast, kes siin samas aias otse selle kontrolli alt väljunud tumedalt prõmmuva lindkontrabassi kõrval üritavad oma elu ikka natukenegi sündsama ja ilusama orkestriloona ära mängida. Kurgallus küll noorelt õpitud tsirkusevõtetele, aga viimasel ajal on ta end tihti lihtsalt lahti rapsinud ja pole mul kirjamehel niisuguseid Kalevipoja jõumehe käsi, et suure linnuga nagu mõne mässava või metsiku üliõpilasega rammu katsuda. Käesoleva sajandi kirjanduselu üheks suureks fenomeniks on ajaloo ja autobiograafilise kirjanduse plahvatuslik populaarsus. Lugemisharjumust hoiavad pinnal elulood ja memuaarid, päevikud, reisikirjad ja muu selline. Need on omaette spetsiifilised žanrid, kuid see muudab ka ootusi üldkirjanduse suhtes. Sisuliselt tähendab see reaalsuse sissetungi kirjandusse, pöördumist dokumentaalse ainese poole. Elulugude ja ajalookirjanduse buum peegeldab üldisemalt kultuurilist nõudlust ausa ja ilustamata narratiivi järele. Siin võiks näiteks tuua 2 2012. aastal ilmunud teost. Mihkel Raua Musta pori näkku ja Mari Tarandi ajapildi sees
lapsepõlv Juhaniga. Neid esmapilgul vastandlikke teoseid ühendab ometi romantilise kirjaniku natuuri kujund, selle varju jääva tegelikkuse kirjeldamine ja pildid kultuurikangelase argipäevast. Sajandi esimesel kümnendil oma eluloo oluliste näidetena võiks nimetada veel Jaan Kaplinski kirjavormis raamatut Isale ja Vaino Vahingu päevikuid. Aga samuti Mihkel Muti mälestuste sarja, mis koosneb 6 köitest. Huvitavat lähenemist kirjaniku autobiograafiale katsetab näiteks Maarja Kangro, kes raamatus Minu auhinnad jutustab oma elust kirjanduspreemiate ja tunnustuste kaudu. Omaette valdkonna moodustavad reisikirjad, mis kujutavad tänapäeva mobiilset maailma ja välismaal elamise kogemust. Probleemideks on nendes reisikirjades oma võõra mõtestamine, järjest keerukamaks muutuv identiteediprobleem, argipäeva, abielu ja tööl käimise kontekstis. Eesti kirjastusturu üheks tuntumaks kaubamärgiks on just selliseid kogemusi vahendav Petrone prindi väljaantav Minu sari, kuhu on oma panuse andnud ka paljud ajakirjanikud ja kirjanikud. Näiteks Vahur Afanasjev, näiteks Kontra, näiteks Olev Remsu, näiteks Katrin Pauts. Üldkirjanduse kontekstis tähendab oma eluloolisus seda, et kirjanik lähtub oma eluloost teose enda valmistamisel. Ta paneb kirja elu ennast. Kõige enam on reaalsuse tükkidest kokku pandud kirjandus jutuks olnud Tõnu Õnnepalu loomingu puhul. Juba 2002. aastal ilmunud päeviku vormis harjutustest alates on tema tekstides märgata huvi väikse ajaloo või üksikisiku ajaloo vastu. See on samal ajal dialoog stereotüüpse eluloo kirjutamise mudeliga, mille raames kõneldakse siis näiteks indiviidi peidetud ihadest, kultuurilistest mõjutustest, perekonnaloost ja nii edasi. Õnnepalu oma eluloolise proosa üks kesksemaid motiive võimendub hiljutises Mujal kodus triloogias. Seda kannab klassikaline kadunud kodu motiiv, mis esitatakse korraga nii reaalse kui allegoorilise rännakuna. Õnnepalu näitab, kuidas väga isikliku materjali kaudu on võimalik üldisi kaasaja probleeme väga kaasahaaravalt ja lugejale kordaminevalt esitada. Tõnu Õnnepalu alias Anton Niigov katkend raamatust Harjutused. Ma ei tea, kust ma võtsin siis umbes 13-aastaselt, et sõna pederast midagi tähendab. Peale selle, et on lihtsalt sõimusõna, mida poisid koolis vastastikku loobivad. Kust ma veel võtsin selle, et see kuidagi minu kohta peaks käima? Miks ma pidin ennast samastama kõige ropema sõimuga? Olin hakanud peeglisse vaadates leidma, et ma olen väga inetu. Rinnakorv tundus lame, käed pikad ja peenikesed, jalad suured, nägu lai ja ilmetu. Vihkasin ennast südamest. Sellele vihkamisele pidi leiduma vastega sõnade seas, sõnaraamatus. Kõigepealt õngitsesin kõrgelt esikuaknalt alla sinna jäetud, peidetud, avameelselt abielust. Sellest huvitas mind ainult üks väike lõik, mis kõneles hälvetest, ebanormaalsusest. Ma polnud ju normaalne. Lõigu all leidus joonealune märge, mis täpsustas, et vastavalt Eesti Nõukogude Sotsialistliku Vabariigi kriminaalkoodeksi paragrahvile see ja see on hash kriminaalkorras karistatav vabaduse kaotusega kuni aastani. Seejärel võtsin riiulist Kalingur köites Eesti entsüklopeedia, lapsepõlve armastatud lehitsemisvara, P-tähe alt, siis ene, mis samuti viitas lõpuks kriminaalkoodeksile. See oli hullem kui tsaari rublade varguse välja tulemine, hullem kui prilliretsepti saamine. Prillidest, mida pidi kandma tahvlile vaatamiseks ja teatris, polnud lõpuks midagi hullu.
ainult ma istusin neid järjekindlalt katki. Nii et vähemalt ühel klaasil oli alati pragu sees. See oli lõpp, süütuse lõpp, sest süü oli lõpuks saanud nime. Nii. Aga see ei pea mitte kunagi välja tulema. Ja kuidas see muide peakski tulema? Ma ei hakka ju ometi, ma isegi ei kujutanud ette, mida ma ei hakka. Elada tuleb üksi, inimestest kaugel, metsas. Kogu elu peab olema häbi peitmine, patu kahetsus, süüst puhtaks pesemine, sest ma olen must, räpane. Tõestamine, et sellest hoolimata minust peab saama kuulus teadlane, midagi sellist, siis inimesed ei julge, aga põhiline varjata. Kunsti ja üksinduse vahel on mingi intiimne ja keeruline seos. See on peaaegu nagu abielu. Kunst sünnib üksindusest. Isegi näitleja kunst, kui see on kunst, sünnib üksinduses. Näitleja on laval üksi, ta on inspireeritud olekus. Ta räägib ju välja mõeldud inimestega, tegelastega, mitte inimestega. See on liigutav ja naeruväärne. Kõige üksildasem kunst on muidugi kirjutamine, nagu tõeline vaimust vaevatu. Räägid sa ei kellegagi ja pöördud kõigi poole. Üksinduses on korraga midagi suurt ja midagi armetut, samuti kunstis. Ta on suur ja jälestusväärne. Ta on pool põrunud vanapoisi üksi pobisemine. Ta on maailma vastupandamatu hääl. Üksindus ise on sealjuures kunst, oskuse mõttes üksi olla. Selle omandamine pole sugugi lihtne. Vähemalt minul on see läinud üle kivide ja kändude. Tundub, et nüüd hakkan juba hakkama saama. Pole enam väga vigagi. Alguses oli ikka päris jube. Kümnekonna aasta jooksul on endast jõuliselt märku andnud eesti-vene kirjandus. See pakub senisest hoopis erinevat vaadet vene kogukonna tegemistele ja toob vene kogukonna avalikus ruumis nähtavale hoopis teistmoodi ja poliitiliselt huvitavamas mõttes. Sajandi alguse venekeelne kirjandus Eestis on lääneliku orientatsiooniga. Kirjandusliku poeetika mõttes katsetatakse nii realismi, modernismi kui postmodernismiga. Samuti juba mainitud omaeluloolise lähenemise ja strateegiaga. Eesti-vene identiteedi teemast on omaeluloolises vormis pikemalt kirjutanud näiteks Viktoria Ladõnskaja raamatus Lasnamäe valge laev, Andrei Fostov raamatus Sillamäe passioon ja Jelena Skulskaja raamatus Marmorluik lapsepõlve romaan. Kõige tähelepanuväärsemad on siin Andrei Ivanovi romaanid. Tema loomingut läbib vahepealsuse ja mittekuuluvuse motiiv. Samas ei puudu, eriti hilisemates teostes, universaalsed eksistentsiaalsed dilemmad. Ivanovi läbimurde teoseks sai ligemale 1000-leheküljeline Skandinaavia triloogia, mille avateos Hanumani teekond Lollandile kujutab kõverpeeglis moodsat multikultuurset Euroopat. Edaspidi tugevneb autobiograafiline või autofiktsionaalne element, muuhulgas küsimused kirjutamisest ja loomingust üldse. Ivanovi suure eepika kõrvale sobib P.I. Filimonovi proosa, millest võiks välja tuua teose Thalassa romaan Imerohi. See on postmodernistlik armastusromaan, mille aluseks suur müütiline sümbolsüsteem ja sisuks tänapäeva kultuuri elemendid. Näiteks mängitakse vandenõu narratiivi, esoteerilise õpetuse, pornograafia motiivi ja osutustega rockmuusikale. Seda kannavad mitu tegevusliini ja vaatepunkti, mis lõikuvad, kattuvad ja on omavahel ajalises nihkes. P.I. Filimonovi proosa eripäraks on karakterite kaudu jutustamine, grotesksed ja värvikad tegelaste portreed, filmilikkus ja huumor. Kõik see tuleb eriti efektselt esile
eluloolist kirjandust parodeerivas romaanis Hariton Naganovi Surm ja ajatus alapealkirjaga Libabiograafia. Akadeemilise naisuurimuse mõjul on nii mineviku kui kaasaja naisautorite käsitlemisel kasutatud teinekord vaidlusi tekitanud mõistet naiskirjandus. See on tegelikult temaatiliselt väga mitmekesine ja erinevaid stiile hõlmav tekstide kogum. Normide ja võimu suhtes kriitilised autorid paigutavad kirjandusliku poeetika keskme ümber, muutes naise kogemuse uueks keskmeks. Nii saavad võimalikuks erinevad vaatenurgad ja teistmoodi käsitlused nii suhetest, kehalisusest kui seksuaalsusest. Ning üldjuhul seostatakse isiklikud kogemused laiemalt ühiskonnas eksisteeriva võimujaotuse või poliitiliste hoiakute kriitikaga. Olgu selleks siis naise roll avalikus elus, palgalõhe küsimus või lähisuhte vägivald. Käesoleva sajandi Eesti nüüdiskirjandusest võib leida palju teadlikult ja erinevas stiilis nende teemadega tegelevaid autoreid. Näiteks Elo Viiding ja Maarja Kangro, Kätlin Kaldmaa ja Kristiina Ehin, Karoliina Pihelgas ja Lilli Luuk. Elo Viidingu novellides kohtab jõulist ja analüütilist võimusuhete ning soostereotüüpide kriitikate, näiteks novellikogus Teised. Pehmemalt ja lüürilisemalt kirjeldab naiskogemust Kristiina Ehini proosalooming. Samas Maarja Kangro juttude naispeategelane on tavaliselt intellektuaal või kirjanik. Teadlikult kasutab Kangro jutustaja paljusid meesautoritele tunnuslikke võtteid. Näiteks tundekirjelduse asemel hoopis selline analüütiline või teaduslik keel, mida omakorda varjutab iroonia ja kinnitab jõuline mehi nii-öelda objektistav pilk. Naise vaatepunkti on väga järjekindlalt rakendanud Kätlin Kaldmaa. Romaan Islandil ei ole liblikaid on nii-öelda põhjamaine maagiline realism. Ühe Islandi suguvõsa lugu läbi naisliini erinevate jutustaja häälte. Üks huvitavamaid kümnendi lõpu teoseid on Kertu Rakke romaan Häbi. See vaatleb eesti venelasest naise enese madaldamise ja häbikompleksi arenemist, keskendudes emaduse küsimusele. Palju kõneainet tekitas 2019. aastal ilmunud Eija Uusi feministlik romaan Tüdrukune, mis käsitleb muuseas naistevastast vägivalda ja kväärseksuaalsust. Ühe järeldusena võib siin välja tuua selle, et naiskirjanikud, naisautorid kujutavad väga otseselt ja oma vaatepunktist kaasaja olevikulist ainest, kuid paljudel juhtudel rõhutatakse ka mineviku konteksti, näiteks kultuuri, traditsiooni või mineviku traumana. Maarja Kangro, katkend novellist Impotent ja surm. Adam tegi Jasmiiniga rohelist teed. Vaatasin ta korteri aknast märga varakevadist vanalinna. Tegin akna lahti ja hingasin mõnda aega niisket õhku sisse. Panin akna uuesti kinni, istusin diivanile Adami kõrvale ja jõin ettevaatlikult sõõmu tulist teed. Toanurgas seisid suusad ja rulluisud. Sul on nii palju toataimi. Siit ostsid. Ei, ma lasksin need Prahast ära tuua DFDS-iga. Liigutav. See ei olnud iroonia, miskipärast liigutas see mind tõesti. Üldse oli nüüd sobiv hetk ja nii võtsin ma Adamil ümbert kinni ja tõmbasin ta enda vastu. Suudelda ma teda ei tahtnud, sest ta ei tundunud armsalt lapselik. Sellest pidi saama lihtsalt seks. Adami keha värises ärevusest. Ta helehall särk osutus Pierre Cardini omaks. Kõrva taga oli tal tumepunane ja furunkel, mida ma enne polnud märganud. Püüdsin seda mitte vaadata. Mõtlesin toataimedele ja see erutas mind. Ma pean sulle midagi ütlema, ütles Adam. Minust käis läbi väike ehmatuse laine. Mingi haigus, nii kodusel poisil.
Ära oota mult liiga palju, ütles Adam esimesel korral. Panin käe talle jalga vahele, seal oli kõik pehme. Tõmbasin ta püksiluku lahti, ta ise ajas aluspüksid maha, silmis läige ja näol naeratus, mis mulle siiski nii väga ei meeldinud. Hoidsin ta türa käes, pigistasin tasakesi, mängisin selle peaga, aga miski ei muutunud. Ta tahab harjumist. Esimesel korral ta võõrastab. Äkki õnnestub mul talle oma kujutlusega energiat anda. Vaatame. Vahel ma kujutasin ette, et mu mõtted võiksid kuidagi mehe erektsioonile kaasa aidata. Teinekord oli tore mõelda, et mis oleks, kui usuks mingit uua energiavärki. Adami kahvaturoosa londike püsis lootusetult püdel. Ta rahuldas mind suuga. Kujutasin ette, et see on X või Z või Y. Ühel hetkel tundus see ebaaus ja ma kujutasin ette, et ta on lihtsalt mu ori. Jää ööseks siia, kumba pidžaamat sa tahad? Ma olin uimane. Mõte võimetu keha kõrval ja tema pidžaamas magamisest ei võlunud mind, aga ma olin tõesti uimane. Olgu. Jään. Enne magama jäämist ajas Adam endal siiski pidžaamapüksid maha ja rähkles mu ümber mõnda aega pehme türaga. Ta oli omal ajal jõusaalis käinud ja ta ülakeha oli jänske. Kui tundus, et vars hakkas veidi tahenema, hüüdis ta yes ja sopsutas ja nühkis vaest riista erilise ägedusega, aga sinna see ka lõppes. Varsti oli väike sõber sama vedel nagu enne. Paistis, et ta ei taha sugugi seda, mida mees, kelle küljes ta on. Mul oli Adamist kahju, aga kahjutunne oli ainult teoreetiline, kuiv moraalne kohustus ebaõnnestujale kaasa tunda. Lojaalne lugejaskond on omamaisel žanrikirjandusel. See tähendab ulmekirjandust, kriminaal- ja põnevusromaane, armastusromaane ja noortekirjandust. Kuid žanripoeetika on liikumises ja muutumises. Romaanides segunevad erinevad žanrinormid, toimub uute alažanrite loomine, näiteks etnoõudus, kliimaulme, Eesti apokalüptika ja nii edasi. Eesti uuem žanrikirjandus, eelkõige ulme erinevad alažanrid, pälvivad ka järjest enam laiema lugejaskonna tähelepanu. Kõige enam on see Indrek Hargla teene, kes liigub klassikaliste ulmetroopide juurest koomilisse fantaasiasse, ajaloolise krimikirjanduse ja etnoõuduse poole. Näiteks romaanitsüklis Frenchi ja Koulu lood või Süvahava triloogias etnoõuduse poole. Huvitav autor on erinevates alažanrites katsetav maniakkide tänav. Ta on kirjutanud nii zombiromaane kui ka sellise Eesti-ainelise postapokalüptilise küber- või biopunkromaani Mehitamata inimesed. Aga siin on tähtsad ka naisautorid Triinu Meres, Mann Lopper, Mairi Laurik ja teised. Eesti ulmekirjanduse kohta võib huviline pikemalt lugeda artiklikogust Fandomi sünd, mis välja antud 2020. aastal. Eesti nüüdiskrimi näidetena võiks nimetada juba mainitud Indrek Harglat ja tema Melchiori sarja. Taavi Kanguri põnevuslugusid, huvitavad on Põhjamaade tumeda noiri mõjutustega Katrin Pauts ja Birk Rohelend. Eelmisel aastal pällis palju tähelepanu Joel Jansi krimijuttude seeria Rõnguroimad, 19. sajandi Eesti olustikku paigutatud mõrvalood, mis kirja pandud gooti kirjanduse traditsiooni järgides. Loengu lõpuks võiks küsida tänase nüüdiskirjanduse kohta. Mida põnevat lugeda praegu? Vaid mõned näited. Kindlasti pakub üllatusi ajaloolise proosa kategooria. Kirjastuse tänav peatoimetaja Tauno Vahter on avaldanud mitmeid teoseid, mis tegelevad Eesti lähiminevikuga senisest hoopis teistmoodi. Novellikogu Pikaajaline kokkusaamine loob erinevates juttudes väheste vahenditega väga äratuntavad aegruumid, näiteks 1980. aastate või 90. aastate Eestist ja Tartust.
Dokumentaalsel materjalil põhinev romaan Madis Jeffersoni 11 põgenemist räägib aga Eesti mehest, kelle saatuseks sai erinevatest riikidest, vanglatest ja haiglatest põgenemine. Kusjuures tegevus toimub aastatel 1921 kuni 1990. Romaan Hea venelane on lugu 90ndate aastate algusest, fookuses vene kogukond, uus vaimsus ja esoteerika. Möödunud aastal ilmunud romaani Elevandi üksildus tegevus toimub korraga kaasaja ja 1930ndate aastate Eestis. Vahter valib kummalisi tegelasi ja juhtumisi elust enesest, jutustades nendest ladusalt ja vaimukalt. Talle on omane selline karikeeriv tüübiloome, palju dialoogi, vähe sisekõnet ja tühja targutamist. Need raamatud loevad ennast peaaegu ise. Mitu korda Tuglase novellipreemia pälvinud Lilli Luuk on oma kirjutamislaadilt pigem Vahteri vastand. Luugi proosa fookuses on lähimineviku traagilisem pool, teine maailmasõda, nõukaaja pained. Mõnes mõttes jätkab ta Ene Mihkelsoni romaanidest tuttavat laadi. See on siis kollektiivses ja isiklikus mälus peidus olevate traumade mõtestamist ja kujutamist. Näiteks teose Minu venna keha tegevus toimub 1944. aasta viimasel veerandil. Teekonnaromaani vormis meeleolude ja seisundite kirjeldus on ühelt poolt küll sünge ja tume, mõjudes ometi vabastavalt ja kaasahaaravalt. Sama kehtib Luugi viimase romaani Öö ema kohta. Eelmisel kümnendi vahetusel pälvisid palju tähelepanu Muudlumi, kodaniku nimega Made Luiga teosed. Näiteks romaani Poola poisid tegevuspaik on Eestist eemal Poolas ja siin jutustatakse ühe noorte seltskonna ja kunstirühmituse lugu. Mitte ainult Minu tädi Ellen on mälestuslik ja omaelulooline perekonnalugu, mille fookuses on kahe õe, ema ja tädi elukäik, rõhuasetusega vanadusperioodil. Autor räägib küllalt isiklikest asjadest, aga jõuab lõpuks suurte inimeseks olemise küsimuste juurde. Teksti selline fragmentaarne jutustamine on omakorda kooskõlas meie loomuliku katkendliku mäletamisprotsessi sellise registreeriva kirjutamisega. Eesti nüüdiskirjanduse mitmekesisust kinnitab animaatori ja karikaturisti Ave Taaveti fantaasiarikas lühiproosa. Novellikogudes Valeraha tegija ja Kasukas avaneb Ida-Euroopa maagiline reaalsus, Eesti gootika ja ebaõdus atmosfäär. Siin toimub loomuliku ja üleloomuliku segunemine, siin on palju unenäolist ja multifilmilikku. Kindlasti ei puudu nendest juttudest huumor ja vaimukad pöörded, millele annab eriomase sügavuse, melanhoolsus ja eksistentsiaalsed allegooriad. See on kirjandus kogu oma kummastavas potentsiaalis. Veidrad tegelased, inimesed kõrvuti loomadega ja kaasaegne tegelikkus paralleelselt folkloori ja pärimusega. Kliimamuutuste taustal on üks möödapääsmatuid teemasid kaasaegsetes lugudes keskkond, loodus ja elurikkus. Näiteks Peedu Saare lühiromaan Loomad on kontseptsiooni poolest väga huvitav ja moodne teos. Laguneva suhte kirjeldus on põimitud nii-öelda loomalugudega. See tähendab, meie kaasaja maailma vaadatakse erinevate loomade, lindude, putukate, kalade ja ka taime vaatepunktist. Arendatakse ja arutatakse suuri teemasid nagu armastus, lähedus, Jumal või üksildus. See on vaatepunkt, mida me kindlasti tuleviku Eesti kirjanduses veel palju kohtame. Või näiteks Tõnu Õnnepõlu Eesti loodus esindab puhast dokumentaalse kallakuga looduskirjandust ja mõtestlab eestlase ja looduse suhet, nii-öelda looduseestlust. Õnnepõlu ideaalloodus
on kohad, kus ei käida, kuulsusetud, vaiksed paigad. Seal on looduse ilu nii-öelda ära vaatamata. Loodusesse minek on õnnepalule iseendasse minek. Looduses käiakse sellepärast, et olla vähem mina, aga olla rohkem elus. Et unustada oma elu ja olla elus. Kindlasti tunnevad siin oma looduskogemuse ära väga erinevad lugejad. Mina siinkohal lõpetan ja huvilistele soovitan kindlasti raamatut Midagi peaks hakkama juhtuma. See on kogumik, mis sisaldab ajakirjas Looming ilmunud artikleid Eesti nüüdiskirjandusest. Need pakuvad minu jutu kõrvale veel teisi vaateid, teisi näiteid ja edasimõtlemise võimalusi. Head Eesti raamatu aastat ja head lugemist! Aitäh!